Mah thangṭhat ding ih ra suaktu a fahniang le nan zate tlunah Pathian thluasuah thar in thleng hram seh. Kan caan tawkfang nawn a feh zo ih Pathian thu sungah kan lut cih mei ding ih tuihsun ih Thuthang ṭha kan sim dingmi kha ziang ruangah kan tuar in siang, ziang ruangah kan harsat, kan zonzaih, sinpi lonak, dam lonak, zatlaknak, harsatnak a phunphun tuarter in siang timi kha kan ruat khawm tlang dingmi si ih Ca Thianghlim ka rak siar ta pei. Filipi bung 1 cang 29nak. Filipi bung 1 cang 29nak. Khrih nan zumnak lawngah si loin amah ih hrang nan tuarnak khalah covo zemmi nan si hi mi vannei nan si. Khrih nan zumnak lawngah si loin amah ih hrang nan tuarnak khalah covo zemmi nan si hi mi vannei nan si. Kha tawk ih tuarnak timi kha mitui kan rel vek a phunphun dam lonak, sinpi lonak ti vek kha cang thei. Cule hinah hin Chin Standard hi kan nei lo ih ka phone ta ka run zoh ding ih tawk tate kha Chin Standard tate run siar sal ka duh. Ziangahtile Khrih zum lawng si loin amai ruangih tuar ding hi Khrih zarah nan hrangih sian a si. Sian timi te kha khanah khan a rung lang. Curuangah Khrih kan zum lawng si loin Khrih ruangah a si lo le Khrih hrangah kan tuar ve in siang ti kha kan Ca Thianghlim ih kan hmuhmi si ih Pathian in tumtahnak a nei si. Pathian in kan hrangah tumtahnak a nei. Mi piangthar na si ih, Pathian duhtu na si ih, Baibal punghman na siar ih, thla na cam ih, biakinn lamah theitawk in na pum na pe cingin na parah harsatnak, damlonak, sinpi lonak, zatlaknak, remcaan lonak a phunphun a thlengmi a um a si le tuizingah ka lo sim duh. Pathian in tumtahnak a nei. Na siatnak dingah khuakhanmi si lo. Jeremiah sung kan hmuh vekin na ṭhatnak dingah, mi neinung na sinak dingah, na ṭhansonak dingah, na pitlinnak ding, ka pitlinnak dingah Pathian in tumtahmi a nei timi kha thuhmaihruai ah ka vun sim duh. Asile ziang ruangah Pathian in kan hrangah a si lo le kan parah harsatnak a phunphun cipciar in ka sim cawk lo ding, kan tuarmi a bang aw cio lo ruangah. Cumi ah nangmah zawnah midang thawn na tahṭhim awk tikah tluang lo hleice, maw, harsa hleice, remcang lo hleice vek, vansia cuang vekin na ruahnak a ummi kha Pathian in tumtahnak thawn a thlentermi si timi kha kan lungput sisehla pakhatnak ah. Curuangah pakhatnak ah ziang ruangah Pathian in cutivek harsatnak, sinpi lonak a thlenter ti si le leitlun ih kan thinlung kan bun lonak dingah a si. Leitlun ih thinlung bun hi ol ngaingai a si. Zumtu cu malte kan sinpi deuh, hna kan vun ngah, lakha malte a vung sang deuh tikah biakinn kan paih nawn lo mei cu, thlacam kan paih nawn lo mei, khawm kan tum nawn lo mei, khawm pawl khi kan hmuh auh mei si. Harsa le farah rual pawl in khawm si khi tla kan thinlung te kan ti men thei. Curuangah Israel mipi pawl khal kha Mosi in ralrinnak nasa tak ih a pek cu ziang si ti le, nelrawn ramcar an um lai ah khan Kanaan ram an lut thlang ding. Cumi ah hin Deuteronomy timi hi daan peksalnak a hmin tla khi daan peksalnak si. Pathian in daan a rak pek zomi kha ram nuam, ram ṭha an luh tikah an hngilh pang ding, Pathian an dungtun pang ding ih ram nuam, ram ṭha, Pathian thei lomi khawvel mi pawl in nun daan kha an cawng ding ih an Pathian nung Izipt ram ihsi rak hruaisuaktu nelrawn ramcar ih lungpi tidai siseh, van manna in siseh, a phunphun ih rak cawmtu Pathian kha an hngilh ding ti a phan ruangah daan Pathian ih pek ciami kha a nolh sal, voi thum tiang rori Pathian in Mosi hmangin a nolh si. Cumi kha Mosi ralrin peknak kha sau dem ka run siar ding ih Baibal keng kan um si le kan rak zoh tlang ding ih Daan Peksalnak bung 8 cang 11nak. Daan Peksalnak bung 8 cang 11nak in cang 20 tiang ka rak siar ding. Himi hi Israel mipi pawl Kanaan ram nuam cawhnawi le khuaitizu luannak hmunah an thleng zik, an feh zik thlang Mosi in a thei zo, Pathian in a hruaisuak thlang ding. Cumi ah Pathian an va dungtun pang asile an parah siatnak a thlen ding a phan ruangah Mosi ralrin peknak si. Cang 11nak in Dan Peksalnak bung 8 cang 11nak. Bawipa nan Pathian nan hngilh lonak dingah ralring uh, tuihsun ih ka lo pekmi a dan pawl le a thu pawl hmuahhmuah pakhat hman hrelh lo tein thlun uh. Ei ding nan hiarmi hmuahhmuah nan ngah hnu, nan umnak dingah inn ṭhaṭha nan sak hnu, nan caw le nan tuu pawl, nan sui le nan ngun pawl le nan sumsaw hmuahhmuah an karhzai ih an tam zet tikah, puarthau tahratin sal ih nan taannak Izipt ram sungin a lo suahtu Bawipa nan Pathian cu hngilh hlah uh. Khatluk a kaumi le ṭihnungza nelrawn, tur a neimi rul le vanngen meipir pawl umnak sungin amah in a lo hruai. Khatluk a carmi le tidai um lonak ramṭhing ah lungpi sungin nan hrangah tidai a putter. Nelrawn ah nan pupa pawl ih an ei dah lomi mana sang cu nan ei dingah a lo pek. Nehhnu ih nan ṭhatnak dingah harsatnak in a lo hniksak hai a si. Curuangah kanmah ih cahnak le thazaang in kan lian a si, tiah ziangtik hmanah ruat hlah uh. Nan lennak dingah cahnak huham a lo petu cu Bawipa nan Pathian a si kha thei ringring uh. Hiti ih a tuahnak cu nan pupa hnenih thukamnak a tuahmi kha a kimter ruangah a si ih tuisun khalah cuih thukamnak cu hngetter a duh a si. Khuazing dangdang biak duh ah le ren duh ah Bawipa nan Pathian cu hngilh hlah uh. Nan hngilh asile tuisun ah fiang tein ka lo sim, siatsuah thluh nan si tengteng ding. Bawipa ih thu nan thlun lo a si ahcun hmailam nan nor deuhdeuh tikah hi ram ih miphun pawl a hlohralter thluh vekin nannih khal hlohralter nan si ve ding, ti si. Curuangah ram nuam ram ṭha an va thleng ih, inn ṭha lo ṭha an vun nei, sui le ngun tamtak an nei, fanu fapa ṭha ṭha an nei, an dawng duahdo, an ṭhang duahdo, an sinpi maw, sumpai tampi an nei tikah minung hi puarthau ol ngaingai si, hngal ol ngaingai si. Keimah ih fimnak, keimah ih thiamnak, ka thluak ṭhatnak in, sumpai ka hawl thiamnak in, sumpai tuakto ka thiamnak in, ka fimnak in ka khawlmi, ka ngahmi si ti ih mah le mah tluang khawn pang olte si. Cuvek ih kan um citcet pang a si ahcun ramdang mi, khatawk ih ummi a siatsuah vekin a lo siatsuah thluh ding a ti ho kho. Pathian in in duhdawt zet nain, asinain amah kan hngilh ding hi Pathian in a duh lo bikmi si. Amah dungtuntu, amah hngilhtu hi Pathian in siatsuah hi a poi lo lawlaw si. Noah san lai khalah amah duhtu, a thu thluntu minung pariat a zuah ih midang hmuahhmuah kha tilik in a cim that mai, Pathian in poi a ti lo si. Nang le kei khal Pathian duhdan ih kan nun lo ih kan hngal kung ko ih kan nuam, kan dinhmun a ṭhat ih Pathian kan hngilh ih kan puarthau si le khavek minung lakah na tel ve thei si. Pathian in lo duhdawt nain nun in sim thei si. Zohman in kham thei lo ding. Curuangah lakha ṭha ngah ruangah, hnaṭuan ṭha ngah ruangah biakinn na dai thlan pang a si le Pathian in lo vaw thei ho ko. Lo vaw seh ka tinak si lo. Lo vuak ding kha Pathian in duh lo ruangah ralrinnak in pekmi si. Ka rel duh cu Pathian in hnaṭuan ṭha in pe ih kan hlawhtling ih fanu fapa ṭha ṭha kan nei ih kan lam a tluang tikah kan hngal pang ke. Hngal hi Pathian ih huat bikmi ho ko. Mi hngal dotu hi Pathian si. Na kiangah mi in hngal khal le nang cu hngal duh hlah. Nang ih do khal a ṭul lo, nang ih mitkem khal a ṭul lo, mitkem hmaisa biktu hi Pathian si. Mi hngal hrimhrim zuah ka zuah lo ding titu Pathian si. Curuangah unau, kan hnaṭuan a sinpi, kan damcah, kan hrisel le hlawhtlinnak kan ngah hi Pathian ruangah ka ngah a si, Pathian ih zaangfah a si tiin Pathian naih deuhdeuhnak ah, Pathian hnen ih lungawi thusimnak ah, a hnaṭuantu pawl parih tirhsiannak ah, Pathian hnaṭuannak ah siannak ah, mission hrangah maw, a phunphun kawhhran nubu lungawi bawm ah maw, ziangkim khalah hin vuivai loin, phunciar loin kan neih zat, Pathian ih thluasuah in pek zat hi siang takin pe awla Pathian in a lo thluasuah deuhdeuh ding si. Pathian min thangṭhat um seh. Cu lo ih hngalnak ih kan hmang pang si le, a thupte hngal khal ih Pathian a thupte mi vaw thei ho kha. Pathian cu mi nunsim a thiam tuk. Pathian cu mi hrem dan a thiam tuk si. A fa duh pawl cu harsatnak lak ihsi runsuah dan khal a thiam. Hmunkhatte kan siar pek hrih pei, Daan Peksalnak hluan 8 thotho. Voi thum rori a khaw Mosi cun a nolh. Hluan 8 cang 1 cang 2nak le 15 hluan 6 tiang ka rak siar sal ding, mi a thupi zet. Curuangah ram nuam ram ṭha an thlen tikah cangkan nun an cawng ih Pathian thei lo pawl ih nun dan, Pathian thei lo pawl ih hruh dan, Pathian thei lo pawl ih puai hman dan, lom dan le ei in pawl kha an va cawn tikah Pathian an parah thinheng si. Curuangah cuvekin nun lonak dingah Pathian in ralrinnak Mosi hmangin a pek. Tuihsun ih ka lo pekmi thukham pawl hi fel tein nan thlun ih Bawipa nan Pathian thu nan ngai a si ahcun leitlun ih miphun hmuahhmuah hnakin hmun sang deuh ah a lo ret hai ding. US kan thlen khalah Pathian thlah cuang lo ding tinak si cu. Cule lo khaisang deuhdeuh ding. Cang 2nak, Bawipa nan Pathian ih thu ngai uhla hi thluasuah a phunphun hi nan co ding. A hnuai ka siar pet nawn lo ding, caan sau ding. Thluasuah phunphun Pathian in pe. 15nak ah ka lut ci ding. Sikhalsehla, tuihsun ih ka lo pekmi daan le thukham pawl hi fel tein nan thlun lo ih Bawipa nan Pathian thu nan ngai lo a si ahcun hi camsiatnak pawl hi nan parah a thleng ding ih nan hnenah a caam ding. Ziang pawl? Cang 16nak, cang 17nak, Bawipa ih camsiatnak cu nan bawm le sangphut, nan nonnak nan kheng ah a thleng ding. Bawipa ih camsiatnak cu nan sungsuak nan faate parah siseh, nan lo rawl parah siseh, nan caw le nan tuufate parah siseh, a thleng ding. Na faate parah Pathian camsiatnak a thleng ding. Na lo rawl, na tuu rannung neihmi par khalah Pathian camsiatnak a thleng ding si cu. Thil ṭha lo nan tuah ih Bawipa nan dungtun a si ahcun nan hloral thluh hlan lo Bawipa in nan parah vansiatnak malmak, vansiat malmaknak, buainak a phunphun le awloksongnak a thlengter ding. Tuksumza ho khaw. Curuangah kan nundan hi kan ralrin a ṭul ngaingai. Cule a sim lehmi cu Daan Peksalnak bung 6 cang 1 in cang 9 tiang nan siar si le, nan faate khal hi Pathian ṭihzah dan zirh uh ti si. Curuangah kan faate khal hi kan zirh a ṭul, tlawng ṭha an kai a thupi zet, an fimthiam a thupi zet, an ṭhanso a thupi zet rualrual in, an taksa dan ih an ṭulmi lawng kan zirh ih Pathian ṭihzah dan kan zirh lo si le, thiam zet, fit zet, fim zet in Pathian dokalhtu an cang thei ho khaw. Leitlun ah hin Pathian thei lo, Pathian dokalh, mifim, milian, mithiam, Pathian dokalhtu doctor tampi an um ho khaw. Cumi lakah na faate, ka faate tel ve thei si. Cumi si ruangah Pathian ṭihzah dan hi kan zirh a ṭul. An fim lo khalah, ca an thiam lo khalah, ro na pek thei lo khalah, Pathian ṭihzah dan na zirh cun, Pathian a ṭihzah hnuhnu cun Pathian in ṭawn a la ding ih a khaiso ding si. Pathian min thangṭhat um seh. Curuangah a thupi bik cu Pathian ṭihzah dan kan faate kan zirh a ṭul tuk. Sunday school khal thlah aw. Maw, zarhkhat voikhat lawng si. A saya pawl ka ngaih lo ti hlah. Na faate Pathian dokalh ih a ṭhan ding kha ṭih a nung sawn si. Biakinn ih khawm rero, nauhak biakinn ih kaihhruai rero na cu an hlo ngaingai thei lo ho khaw. Kei tla hi Pathian thu ah ka nun in rak kaihruai nasa, zawng rual in rak ti ho kan unau hi maw. Zawng rual kan bang kan ṭawl nawn si vak voh voh. Rawl suan lai khal le khinah dumpi ah tidai va bual man pawl si. Ka nun thawng nei zul in ting kaw zung mai nui aw zu kan thei kan tlan lah lai buh hi ka suang bek thluh ṭheu. Ka nui theih lo vok rawl ah ka sun thluh thar in ka suang lah lai lengah kan va lek lala. Zan khat ah voi hnih voi thum tla rawl ka suang bek thei. Nain Pathian thu ah in kai Sunday school, in kaihruai Sunday school kan paih lo cingin in thlah. Kan kai lo le inn ah in thawi. Kan khawm lo khal le inn ah in thawi. Pathian thu in sim thiam lo nain crusade camping ah in thlah ringring ih kan rung tleirawl ah malte kan vun zu val awk nain rei a theih lo si. Pathian thu hridai bang in dir sal. Pathian min thangṭhat um seh. Curuangah Pathian thu ih kaihhruaimi, Pathian ṭihzah dan zirhmi fate hrimhrim cu rei hloh a theih lo si. An kir sal ringring. Tu ah an pang hel men ding, na thanau hlah. Ni ni khatkhat ah an ra kir sal ding ho kho. Curuangah ram nuam ram ṭha kan thlen tikah, kan sinpi tikah, ka bai thacak ih ka ngahmi si ti tahratin puarthau in Pathian na dungtun pang a si ahcun, Pathian thu vekin duhdawtnak thawn ka lo sim duh. Nangmah le na innsang nan hloral ding ho kho. Nan hloral ding si. Nang le kei hloral hi leitlun min poi an ti lo tuk ho kho. Nang le kei thawngtlak hi leitlun min poi an ti lo tuk. Kan tel lo in an ngam tuk. Kan tel lo in an nuam thei tuk. Cumi lakah nang Pathian na ṭihzah ruangih thluasuah na dong asile, mi in an lo ṭihzah ding, mi in an lo upat ding ih, nangmah ih nun ihsin nasa tak thlarau lam thazaang an la thei si, midang hrangah thluasuah na si thei si. Curuangah Pathian ṭihzah kan zir ding kha tuini ah ka lo sawm duh, keimah telin. Cuihsin John khal in in zirh ih, Johan cakuat pakhatnak bung 2 cang 15 17nak ka rak siar ta pei. Johan cakuat pakhatnak bung 2 cang 15 in 17. Hi leilung le a sung ih thilri hi tlaihsan hlah uh. Hi leilung hi nan tlaihsan asile Pathian duhdawtnak nan nei lo a si. Leitlun thil duh tuk, sum le pai duh tuk, sumpai kan ṭul, kei tla sumpai ka ṭul ve zet. Anan sumpai duh luar kai tuk ih khawm man lo khopkhop, thlacam man lo khopkhop, biakinn thleng man lo khopkhop, thla khat khal ih biakinn thleng dah lo, thla hnih khal ih biakinn thleng dah lo, thla thum khal ih biakinn thleng dah lo. Christmas ni ruai ṭheh ding ih thleng duk di. Cu hmanah thluasuah pek hlan ih tlan sal. Si lo maw? Khavek kan si ahcun kan nun kha a poi zet ding si. Nangmah na na ding si. Curuangah leitlun duh tuk, fashion duh tuk, khawvel thil ngainat tuk, Pathian hnaṭuannak hrangah le sianmi nei lo, maw, ṭong mawi lo sila sila, tirhfak em em. Asinain mai hrang le khawvel hrang le mai dang hrangah le uimi nei lo kan si pang a si ahcun na hloral ve ding si. Na neihmi na siah, na hlawn thil le nangmah kha na hloral cih ding si. Curuangah Rom 12 cang 2nak kan zoh sal ding. Himi ah rei deuh ka um ding ih, a dang a hnuai ta hi rangping ka feh zurzo ding. Rom 12 cang 2nak. Rom bung 12 cang 2nak. Hi khawvel dan ah hin kop nawn hlah uh. Cuhnakin nan thinlung kha tharthawh tahratin thleng aw sawn uh. Cutiin Pathian duhnak cu nan thei ding ih, Pathian ih hmaiah ziangso a ṭha, ziangso a lungawimi a si ti le ziangso a famkimmi a si ti nan thei ding. Hi lei khawvel dan ah hin kop nawn hlah uh, ti si. Cule Mosi hin leitlun thil hi a tlansan ho ko. Hebru bung 11. Hebru bung 11. Caan hi feh cak nasa ih. Cang 24, 26nak te ka rak siar ding. Hebru bung 11. Mosi cun Izipt vanglai ah Izipt siangpahrang fanu ih fate sinak dinhmun a nei. Izipt lennak sum le pai zate nei thei dinhmun a si. Cu lawng si loin Izipt ram ih nomsit bawlnak zate duhtawk ih cen thei dinhmun a si. Cumi cu Jesuh Khrih ruangah, Messiah ih ruangah zumtu pawl thawi harsat tuar ih Izipt nomnak hmuahhmuah kha thlah thluh kha Mosi cun a hril sawn si. Curuangah tuihsun ni tiang Mosi a ropitnak, maw, Israel pawl ih an hngilh thei lonak, a hmin a daih thei lonak hi Pathian hrangah caanmi thil ropi pathum a nei ngam ho ko. Cumi kha hinah cang 24, 27nak, 26nak ka rak siar ding, 11. Moses cu a hung upat hnuah Izipt siangpahrang fanu ih fapa ti ih kawh a duh lonak cu a zumnak ruangah a si. Caan tawite sung sualnak sungah nun nuam ih um hnakin Pathian minung pawl thawn harsatnak tuar a hril sawn. Messiah hrangih nautatnak tuar cu Izipt ram sungih lennak hmuahhmuah hnakin a man sawn tiin a ruat, ziangahtile a hmuitinmi cu hmailam ih ngah dingmi tuarman laksawng a si. Hmailam ih ngah dingmi tuarman laksawng. Moses in tuarnak pathum a neihmi cu Faro fanu ih fapa maw, siangpahrang ṭuan dingmi kha a caan ngam. Pahnihnak ah Egypt khalai ah cun tui US vek si, top an si, an ṭhangso, an lian zet. Cumi ih nomnak zu le sa phunphun maw, retreat fehnak ding hmun nuam taktak ummi pawl, nunau mipa falatnak, tlangvalnak, tisa cak hirnak a duhduh kop thei si. Siangpahrang tiang ṭuan thei dinhmun a si tikah cumi hmuahhmuah kha a caan ho kho. Tisa cak hirnak khal a caan. Cuihsin Egypt lennak hmuahhmuah kha a caan a si. Ziang ruangah? Hmailam ih tuarman laksawng ngah a duh ruangah a si. Tuihsun ni ah nang le kei tla in Pathian thu ruangah kan taksa tla hi nupa sinak kan kilhim awk ih, zu le sa cen ding kan kaa khal lut lo ih kan kham ih, kan nun Pathian hrangah kan uluk awk sile nangmah mi thluasuah na si ding. Na nupi na fate mi thluasuah an si ding. Na sungkua, na ci le kuang tiang kha Pathian ih malsawmmi an si ding ho kho. Nangmah na thlahdah awk sile nat ṭha lo na ngah hngal thei. Pathian in a thiam tuk ho kho. Maw, na sinpi lo cih thei si. Cumi si ruangah Moses cun Pathian thu ruangah nasa tak tuarnak a nei si. Pakhatnak, ziang ruangah Pathian in harsat tuar in siang ti sile, leitlun thil kan thlah theinak dingah, khawvel thil kan tlansan theinak dingah, maw, Pathian hrangah harsat tuarnak, harsatnak kan hrilsawn theinak dingah Pathian in duhmi si. A pahnihnak ahcun ziang ruang si tile, ziang ruangah Pathian in harsatnak tuar in siang ti sile, midang zaangfahnak kan thiam theinak dingah si. A thupi ho kho. Harsatnak tuar dah lo, na dah lo, zatlaknak tong dah lo, a lukpiuh tong dah lo maw? Suah hlan ihsin nu le pa in duat em em, rung suah khal le, kuai thei dom ih dom, cumi ka duh ti khal le laih rero, pawngpaw duat ih duatmi in sile khavek cu an sual ngenge ho kho. Mi zaangfah tla an nei lo, a hngal tla an hngal. Zo ah kan hmu thei, Solomon ih fa kha Rehoboam. Israel mipi pawl in Solomon a thih tikah, na pa ih san ahcun phur in phurhtirmi hi a rit tuk, kan phur thei nawn lo a si. Curuangah nangmah san tal ah hin kan phur hi in zaang tir awla cule kumkhua in kan lo rian ding a ti. Ni thum hnuah ra uh a ti. Ka rak ruat ta ding a ti. Ni thum hnu an ra sal. A pa ih advisor pawl cun an dil vek hlawhtlintir awla an lo rian kumkhua ding an ti. Nain a duh lo. Amah ih hripi maw, santhar minung pawl, Pathian ṭihzahnak nei lo, Pathian kutcak khal hmu dah lo, ṭhangso ti aw em em, cangkang ti aw em em, "It's my life" ti pawl si lo maw? "This is America" ti ih duhtawk ih human right zalen zet ih a hmangtu pawl in lamlam duh hlah. Ka pa hnak ai in ka kut a rit sawn ding. Ka pa cun thirfung a si le kei cu tlangkaikuang ka hmang ding, si lo maw? A ti dan khauh zet kha a hman tikah ziang an ti, rimnam kan lo rian nawn lo ding an ti. Ram miphun 12 ihsin 10 pawl kha phup tin an phel si. Solomon fapa cun a va feh sal ih siahkhonmi va la dingin mi a thlah tikah an rak that men. Cutin Israel ram kha hmun hnih ah a kuai cih si. Ziang ruangah tile a nun a nuam tuk. David ihsin a lian tuk, a fale ro tampi a pe. Maw, ziangkim harsatnak nei loin a rak cawm hai tikah Solomon san ah a lian deuh deuh, a nei nung, a nei tam deuh deuh, harsat ti khal an thei lo. Sui lungman khung a phunphun, rangleng ih a phur ih phurh khawp in nei an si. Cumi tikah mi harsatnak kha an hmu thiam nawn lo. Mi tuarnak kha an hmu thiam nawn lo. Curuangah tuihni ah nang le kei tla hi Bawipa in a caan caan ahcun mi zaangfah kan thiam theinak dingah, mi tuarmi hmuhsak ve thiamnak thinlung kan neih theinak dingah hin kan tuar siang hau kho. Cu lo ahcun kan hngal tuk hau kho. Kan tirhfir zet si. Mi zaangfahnak zawnruahnak kan nei lo. Curuangah damlonak tla kanmai kan tuar lo si le lunat a har zia tla hi kan thei lo pi. Luna ti kha le na ze si ding kan ti men cu. Zoso luna cu paih ve rero ding ti aw. Rawl i ka thawh lo ti kha le na hrong tuk a si, rawl thawh lo na duh kan ti men cu. Rawl i ka thawh lo hi um hau kho. Cu lo maw? Luna luzing um si. Cuti vek i mi harsatnak kan hmuh thiam theinak dingah Pathian in nang le kei khal hi kan tuar in siang. Efesa bung 4 cang 23nak hun siar sal ding. Efesa bung 4 cang 23nak. Tuni cu ka rei deuh men ding. Kan feh ruai ri pangah kan feh ding ka ti ngam hrih lo maw? Cang 24nak, Efesa bung 4 cang 24nak, Pathian hmuihmel keng i tuahmi a ding le a thianghlim i a langmi nunnak dik nan nunthar kha hruk uh. 32nak kir sal ding. Cu pawl ai-ah pakhat le pakhat zaangfah thinnemnak nei aw ton uhla, Khrih sungin Pathian in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam aw uh, ti si. Pakhat le pakhat zaangfah thinnemnak nei aw ton uhla, ti si. Zumtu hi ziang ruang so kan ṭhuat awk, si lo maw? Kan ti awk rero ti si le kan tuarpi aw lo ruangah a si. Peter cakuat pakhatnak bung 3 cang 8nak ka siar nawn lo ding. Cumi khalah kha vek cia um si. Khat le khat zaangfah, lainat aw, duhdawt awk, zawnruah awknak kan nei ding si. Pathumnak le netabiknak ah ziang ruangah so kan tuar in siang ti si le Jesuh Khrih kan bang deuhdeuh theinak dingah si. Nomnak ah, lennak ah, sinpinak ah Jesuh Khrih hmel bang a har zet kan rak hngal pang ṭheu. Asinain tuarnak sung i kan vung um ngurngo tikah kan lung a fim, kan nun a nem, kan tangdor, kan zaidam deuh ngenge hau kho. Cu lo cun malte sinpi deuh cun Laimi tla hi porok kan uar tuk. A Facebook hmang dah lo kha le malte zuan kawh cun story lo lo hngal mai ti vek maw? A olte hau kho. Mi tuarnak kha kan theithiam nawn lo si. Cu kan lam a tluan ahcun Khrih hmel bang a har zet. Kan porh duh mai, kanmai fimthiamnak ah kan neih mai. Cumi ah harsatnak, tuarnak kan parih a ra thlen tikah Jesuh Khrih hmel kan rak bang deuh si, kan lung tla fim si. Tunah hin na ringring ti vek tla khi, nat ṭha lo nei ti vek tla khi zo la an dang rori hau kho. Khensa natnak nei rungdam pawl tla khi zo la an kiang i um a nuam tuk. Ziangah an tangdor si. Pahnihnak ah an nunnem. Pathumnak ah ziang si, midang an hmuhsuam ngam lo si. Aw, kei hi khensa nat hrik i eimi ka si, thi thei mai ka si, hngal ngam ding ka si ual lo, an ti. An parih thil ṭha pakhatte tuah khal i an lungawi thiam ngaingai si. Curuangah dam lo, mi zatla, hnaṭuan piuh ti vek tla khi an hngal ngam lo hau kho. Hnaṭuan ka rung piuh vuarvi cu ka u ka ko ruang ro si. U, hnaṭuan ka piuh hau kho ka ti. Ka u Zau i farual khalai a paruk a nei cu maw? Kan i khanah phir kan pai pekte kha si. Paisa khawl ṭul lai fang si, hnaṭuan ka vun piuh bet cu. UN i ṭawnglet na ṭuan lo cun na ṭuan ding ka va thei lo ha aw i ti. Cumi ah ka u Zau ka vun lainat ruah ro si, a bo ah te kha. Cumi si cun kan unau kan relationship a ṭha ngaingai. Ka theithiam thlang. Zaangfah awknak um. Lainat awknak a um. Hmarngai awknak a um. Duhdawt awknak um. Sihci awknak um mai si. Curuangah hlawhtlinnak, sinpinak, remcannak lawnglawng cun kan ai niam dinhmun harsa pawl kha kan hmu thiam lo si. Curuangah Pathian in cumi na hmuhnak ding a si ahcun harsat lo tuarter a siang mai hau kho. Hnaṭuan lo piuhter khal a siang mai hau kho. UN lo hngahter hrih khal a siang mai hau kho. Asinain cumi ringring a si lo. Cumi tinkhansa kan zir ngah i ziangtivek i kan parah harsatnak a ra thlen khalah Cui tinkhansa kan zir ngah a si ahcun Pathian na dungtun lamlam lo ding. Pathian na pan deuh deuh ding. Pathian kehram ah na tlulut deuh deuh ding. Pathian na pawk deuh deuh ding si. Job in a rak hmu fiang tuk. Curuangah Job bung 13 cang 15nak nan siar si le, Chin King James le Chin Standard ah zoh awla, Pathian cun i that khal sehla, amah cu ka rinsan thotho ding a ti. Pathian min thangṭhat um seh. Ziangahtile Job in a neihmi hmuahhmuah, kei cu lawngfang khei suakmi ka si, tuihsun ih ka neihmi zate hi keimah ih ta si lo, Pathian ih pekmi si, ti a theih tikah, a fale zate an thi, a neihmi hmuahhmuah an cem thluh, a taksa rori khal hmahnai khat in na a tuar cing nain Job in Pathian kam khat hman a vuivai lo ti si. I that khal sehla, amah cu ka rinsan thotho ding a ti. Job 23 cang 10nak ah ziangtin a ti hrih tile, Job in ka parih a thlengmi hmuahhmuah, ka tonmi hmuahhmuah a cipciar in Pathian in a hmu thluh, a thei thluh a ti. Unau, tuni ah na tuarmi, na harsatnak hi na nu le pa, na veng hnen, na sungkhat in an lo theihpi lo ta si men ding. Nain Job in thazaang a lakmi cu tui harsatnak ka tuarmi, zonzaihnak ka tuarmi, zatlaknak ka tonmi hmuahhmuah hi Pathian in a hmu thluh, a thei thluh, ka hrangah tumtahnak a nei a ti. Paul in Thukham Thar sungah Rom bung 8 cang 28nak ah, cui na par ka par ih harsatnak a thlengmi cu Pathian in thil ṭha a canter a ti. Pathian min thangṭhat um seh. Cumi hmuahhmuah hi harsatnak kan par ih thlengmi, Pathian ih in sian, in tuartermi hi kan siatnak dingah a si lo. Thil ṭha ah Pathian in a cangter ho kho. Job in cumi tiang cu a thei lo. Nain ka tuarmi cu Bawipa in a hmu thluh, a thei thluh ti cu a thei. Nain Paul in Thukham Thar ah a run bet ih cui tuarnak hmuahhmuah cu kan siatnak ding si lo. Pathian in thil ṭha a canter a ti. Rom 8:28 kan baihat kha. Mah duhdawttu a kawh cia vekin thil ziangkim hi an ṭhatnak dingah rem a ruatsak ti si kha. Aw, kan tonmi hmuahhmuah hi kan ṭhatnak dingah rem in ruatsak. Joseph in a rak thei fiang ve nasa. Semtirnak bung 50 cang 20nak sungah a unau pawl in Joseph an zuar kha an theih, Joseph ih a theih thlang tikah in kai ding, in hrem ding, phuba in la ding ti an phang zet. Joseph hnenah ngaidam an dil. Kan pa Jacob a thih hlanah khan in cah ta si. Joseph in lo ngaidam seh. Khami nan zuar ruangah khan phuba la hlah seh tiah in cah ta ho kho ti. Joseph in a theih tikah a ṭap, a riahsia. A unau pawl cu ra aw ti a kuai, a hnam hai, a ṭap ih, nannih cun ka parah thil ṭha lo khua nan khang nain Pathian in thil ṭha a canter ho kho. Curuangah hi leitlun ih siatnak thleng ding hi Pathian a rak hmuh cia ruangah nan hmaiah kei kha in rak kuat sung a si. Curuangah mangbang hlah uh, thlaphang hlah uh, ka lo cawm ding. Nanmah siseh, nan nupi nan fa siseh, nan ṭilva zate tiangin ka lo cawm ding. Curuangah va kir lohli uhla, ka pa kha sim uhla, ra sal uh, Goshen ramah nan um ding a si, a ti. Pathian min thangṭhat um seh. Joseph in a thei fiang si. Ruah tuini ah hnaṭuan simpi lonak maw, zu en tluan lonak ah maw, thil dangdang harsatnak, taksa dam lonak, cah lonak, na par ka par ih thlengmi hi Pathian in tumtahnak nei in a siang ho kho. Cumi tinkhansa kan zir ngah a si ahcun Pathian in kan hrang ṭhatnak ah, kan hrang thil ṭha ah a cangter ding si. Pathian in kan zate hrang thar in thluasuah in peksak hram seh.